Кулун тутар 14-15 күнүгэр Дьокуускайга 14 төгүлүн буолуохтаах Саха сирин дьахталларын съеһигэр делегаттары талыы үлэтэ билигин бары улуустарга барар. Республикатааҕы тэрийэр кэмитиэт делегаттары таларга туох да хааччахтааһын туруорбат, сааһыттан общественнай эйгэҕэ үлэтин ыстааһыттан тутулуга суох делегация састаабын уопсай сүбэнэн улуустарга, куораттарга отчуоттуур быыбардыр конференция кэмигэр бэйэлэрэ талаллар. Бу туһунан дьиэ кэргэн политикатыгар уонна ыччат дьыалатыгар министиэрствэ пресс-службата иһитиннэрэр. Өлөөҥҥө дьахталлар хамсааһыннара өссө төрдүнүс биэһэни сыллартан бастакы кыһыл чуумнар тэриллиилэриттэн саҕаламмыта. Оччолорго киин сиртэн бастакы үөрэхтээх учууталлар, медиктар ананан кэлэн дьиэ хаһаайкаларыгар, эдэр ийэлэргэ сырдатар, ыраас олох туһунан өйдөтөр үлэни ыыталлара. Кэлин ордук 70 аҕыс сылларга учуутал Анна Николаевна Васильева тэрийиитинэн «Подруга 75» диэн дьахталлар түмсүүлэрэ киэҥ өрүттээх үлэни ыыппыттара. Ол түмсүүгэ сылдьан общественнай үлэҕэ уопутурбут эбээлэр, ийэлэр билигин да эдэрдэргэ холобур буолаллар. Биһиги Арчы эбэлэр түмсүүлэрэ 1999 сыллаахха тэриллибиппин буолар мероприятиеларга улахаттарга бүүс бүтүннүү да буолбатарбыт аҕыйахтыы да киһинэн кыттабыт. Билиҥҥи кэмҥэ дьахтар хамсааһына оройуон олоҕор төһүү күүс буолар. Культура управлениетын иһинэн тэриллибит түмсүүлэр, депутат дьахталлар, эдэр ийэлэр кулууптара араас өрүттээх үлэни ыыталлар. Өлөөн районугар общественнай объединениелар хамсыыллар. Бу эдэргэ дылы олох ветераннартан аҕалаан бу эдэр общественнай объединениелар бааллара наһаа киһини үөрдэр. Кирбэй нэһилиэгэр Умунду диэн эдэр ийэлэр түмсүүлэрэ ааспыт сылга тэриллибитэ. Бу түмсүү биллэр-көстөр үлэни ыытан эрэрин бэлиэтиир тоҕоостоох. Ыарахан да ситуация түбэспит семьяларга, туох туох семья элбэх оҕолоох семьялар кытта үлэлэһэбит. Үлэтэ суох кыргыттары мин курска үөрэнэннэр, туохтааннар былааммыт элбэх. Отчуоттуур быыбардыр конференцияҕа дьахтар сэбиэтин саҥа састааба уонна республика дьахталларын 14 сийиэстэригэр делегаттары таллылар. Вера Ларионова, Саха телевидениета, Өлөөн. Ити курдук Өлөөннөр съезд делегаттарын дьахталлар улуустааҕы сэбиэттэрин отчуоттуур быыбардыр конференцияларыгар таллылар.